my sin, not in part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. And Lord, haste the day when my faith shall be sight. The clouds be round back like a scroll. The trumpet shall sound, and the Lord shall descend. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. Baba kulungile makwintando yakho okwenzeka empilweni zethu. Kulungile Baba. Kulungile kulungile soma. Kulungile kulungile makwintando yakho. Ingoma ezawutsho ndinikele kuye asiqhubele lo msebenzi. Enkosi. Lapha hleli khona kunesimanga ekukholeni bakhe kunejabula igama lakhe
Sicela ke sithobeni inhloko. Sicele uba uBishop uMpondo asikelele lo mhlaba uzolala kuwo lo mzimba. Amen. Wawethu ongcwele, Thixo wethu onamandla onke, ngangamsha enkulu ezulu, wena ungumavula kuvaliwe, wena sisiqalo sisiphelo, silapha Nkosi sime phezu kwalo mhlaba Thixo onamandla onke, apho Nkosi sawubeka lo mzimba kamakhulu Thixo mhle kangaka. Ela wena ke Thixo mhle, wena mavula kuvaliwe, dwala lamadwala, qala balibanzi lokuthwala izono zethu Thixo mhle kangaka. Nangu Nkosi lo mandlalo, nento zonke wadlalele Nkosi lengwevukazi, ayizawuhla Nkosi izawulala Thixo namandla phezu kwalo mandlalo. Ela wena bawo njengoThixo, sikelele Nkosi lo mhlaba Thixo mhle kangaka, sikelele Nkosi le ndawo nento zonke, ukuze kuthi Thixo lamandla amakhulu nezwi lakho elizawuwa kuyo le ndawo lisiza nomkhonzo wakho Thixo lamandla Nkosi, libe kukudla kuthi, libe ngamanzi sakuqala. Sikelela ke Nkosi lo msebenzi egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Zulu Umisani yepi Yehova. Manthathe lithuba okokuqala ibulele Postile uSomaya onike lithuba. Magaba ke xa efika apha kulomhlaba kuye kwanyanzeleka into yoba makafumane esi siqu. Izinto azenzileyo betha ebengazukwazi ukuzenza engenasiqu. Lihambeke lafika ixesha lokuba aphinde asishiye esi siqu. Ayinguye lo ulele apha. Iqinisekile nangexesha besimjonga pha ekhaya sibonile into yoba kuyebonakala into yoba kwesi siqu ubomi abukho. Waye washiya esi siqu. Ndiyathanda ukuyiveza into ethi uMagaba akaqali kungabikho. Phambi kokuba abe khona wayeke akabikho. Phindile ke nangoku uMagaba akakho. Ayonto entsha ungabikho kwakhe. Asiqinisekanga into yoba ukufika kwakhe njengoba sikhala xa ehamba ngokuna ngenxa ye-investment
azenzileyo ukuthi sokusithanda nathi nokumthanda. Xa kwakufuneke khona emhlabeni apho wayesuka khona phambi kokuba abe lapha kwakungalilwa na xa wayehamba. Asiyazi loo nto. Kodwa ke into ngoku esinayo into yoba nanjeba wayefikile uphindile akabikho. Kodwa ke izwi lenkosi liyasithembisa sokolo sibambelele kweso sithembiso soba inkosi ngokwayo izawuza nabo abalele ukufa. Umzimba wakhe lo sesishiyeke nje nomzimba wakhe nguwo wodwa lo lele apha, akekho yena. Ngeke simngcwabe umuntu ephila, sizoshiya umzimba wakhe. Usikhonzile ke lo mzimba wamgcina uMagaba elapha kulo mhlaba kwade kwafikelela ixesha. Nalamazwi asoshumayela xa sawuthoba lo mzimba phaya kwincwadi yamaKorinte. Ndithanda xa ndizawuthoba lo mzimba ukuboleka lemfundiso kampostile uPawulos xa wayefundisa elibandla laseKorinte malunga nemeko eloluhlobo. Ndiyathanda ke lemfundiso kampostile uPawulos ukuyisebenzisa xa ndilapha ndime phezu kwesi siqu sikaMagaba efundeka ngolu hlobo phaya kwesasahluko se-15 kwincwadi yamaKorinte okuqala kulaa mqolo wama-35. Ndiyaqalisa ndiyafunda. Wosuka ubani athi, bathini na ukuvuka abafileyo? Beza benamzimba unjani na? Msweli kuqonda wena into oyityalileyo oyihlwayeleyo ayenziwa iphile ukuba ayithanga ife. Kanjalo loo nto uyihlwayelayo akukuhlwayeli sona isiqu sento esiya kubakho, uhlwayela ukhozo nje lungathi lube lolwengqolowa nokuba lolwezinye iintlobo. Thixo ke yena ulunika isiqu njengoko athandileyo. Ileyo imbewu uyinika esisesayo isiqu. Yonke inyama ayinyamanye. Enye inyama yabantu, enye inyama yenkomo, enye yeyentlanzi, enye yeyentaka. Kukho ke iziqu ezisemazulwini neziqu ezisemhlabeni. Ubodwa buqaqawuli bezasezulwini, ubodwa obezasemhlabeni, ubodwa buqaqawuli belanga, ubodwa buqaqawuli benyanga, ubodwa buqaqawuli benkwenkwezi. Kuba inkwenkwezi iyahluka kwenye inkwenkwezi ubuqaqawuli. Lunjalo ke kanye novuko lwabafileyo. Umzimba uhlwayelwa unokonakala, uvuka ungena konakala. Uhlwayelwa uswele imbeko, uvuka unobuqaqawuli. Uhlwayelwa uswele amandla, uvuka unamandla. Uhlwayelwa umzimba ongowemvelo, uvuka umzimba ongowomoya. Kukho umzimba ongowemvelo, kukho nomzimba ongowomoya. Ngokunjalo kubhaliwe kwathiwa owokuqala umuntu uAdam waba ngumphefumlo odla ubomi, owokugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Awasanelisela amazwi inkosi mayiwasikelele egameni lenkosi uYesu Kristu. Siyabonga. Jesu, umlondolozi.
into esizokuyenza kusasa nje sizotyala lo mzimba kaMagaba. Sizotyala lo mzimba esinethemba into yoba inkosi njengoba itsho elizwini layo abafileyo izawuza na. Tshilo omnye utata bethetha apha entsukwini wathi abanye andiyani abasebeqalisa kwangoku na, ngoba kubakho intetho ngamanye amaxesha kuthiwe bayalanda. iBhayibhile ke yona ithi inkosi abasayi kulandwa sithi inkosi izawuza nayo okwayo. Naye ke lo uMagaba sitshilo kuye into yoba ulele nje uzawuvuka. Andifuni ke kuthetha kakhulu phazamise izinto. Ndiyacela into yoba sihlabelele umhlabelelo kwikhaya lixesha lokugqibeleli loba umzimba wakhe siutyale apha. Ixesha lokuncameli eneneni sitsho sithi umkile uMagaba. And lunoyolo usapho lakabama nodade wenu nosapho lonke, khona ifemeli abaphandle esalilana namhlanje ezingayazi imizimba yabo abantu bayo yabekwaphi na. Niyayazi nina umzimba kamama wenu uzobekwa. Kunjalo nje esizukulwana esizayo sawumane sikhomba sithi sasinokhokho nakuya elele phaya. So lelo xesha ke odade wethu nawe mfowethu nosapho lonke liphela sizocela into yoba abantu abathobayo bazosithubela lo mzimba egameni lenkosi uYesu Kristu. We praise your name, Almighty God. We